Yo an hallo häerzlech wëllkomm zu engem neie Video. Haut rëm mam Jan. Jep. A mir huelen eis Partien. Hey Jan. Party. Hun ech schon. Okay, dann dréck bereit. Ah, fortfahren, ja. Bereit zum Spielen. Mein 20, 20 Minuten Teamparcours. Natürlich rem Teamparcours, gell? Yep, wie immer. Vu menger Säit muss ich soen, dass schon kee schon laang kee GTA méi komm bei mär. Bei mir Muss ich schon laang soen. kee GTA méi gespillt. Oh Gott, ja ich Oh. krut en. Wie kann ich dat zréck machen? Oh ja, laang Dreieck. Dreieck. Alles komplett vergiess, Mann. Oh fuck. Hä, wie krus du dat? Easy. Bass bist no hanne gang? Nö. Hä? Du klengen Hacker, du. Was geht doch von innen? Hä, hä. Ja, ich krut den äh, von äh, ich krut den awer zu Fouss. Ähm. So. Hey, du bist weitergefuhr, du. Ah, brauch een den, äh, den, äh, Ja. Beschleunigung. Ich mein, ich schon falsch gesagt. Nee, oh. Perfekt ragegleit. Hat du dat gesehen? Oh, fuck it. Hat Ich du guck dat dann. auch gesehen? Ich kruf den. Hä? Oh, ich krut noch, hä? Oh nee, dat ass vum dat do. Ech kennen dat nach. Dat hat mir jo zu Fouss gemaach. Nee, mir hat net zu Fouss gemaach. Dach ech awer. Oh jo, wahrscheinlech krus du dat grad. Sag mal, ich backen einfach Mano. Nee, Jan. Ey! Du darfst Hey! dat net. Hä? Ich bin da dreimal an den Kopf geschoss. Ja, okay, komm. Den doten, den doten Abschnitt darf man einfach zu Fuß machen. Anscheinend net fest genug an den Kopf geschoss. Ich kann jo rastellen, wie fest meng Kugel schéisst, ne? Ehrlech. Nee. Halt Selbstmord begangen. Absichtlich Wie oder? Den Punkt. Hey, hey. Yeah! Oh. Großer Punkt. Ja. Okay, aber lo darf man nämlich fuddeln. Ne fuddle plus. Was ist der Punkt? Ah, ja. Was ist Punkt? Was Punkt? Aplatsch. Voll auf diese Sack geluet. Nee, du musst warten, das ist Teamparcours. Ja, 100. Du klenge Sack. Oh fuck. Ich krut awer Itzi. Hä? Hä? Oh, hoppala. Hä, ich krut en da gesat. Ich war net. Du kleiner Sack. Oh fuck. Nee. Äh, sind schon gespawnt, äh? Ah doch. Ey, du Wichser! War das? Ah, falsch Steven. Nice. Lass mich mal rein fuhren. Oh, ich kriege nicht, ich kriege nicht. Ich meine, das ist auch nie möglich. Ja. Oh, das Ich ist bin zu da. weit geflogen. Ich bin zu weit geflogen. Scheiße. War das du grad? Äh, nee. Nee, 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 geil. Du kleine Sack. Ah! Nee, warte auf mich, du kleine Sack. Ist sie darauf gefallen? Das war Karma. Oh, fuck. Ups. Oh ne, wie ass d'heiten eingegangen? Ah, fuck. Woo! Oh, ich hol einfach Backflip. Ähm. Ah ja, et war hei, et war hei ganz lénks, nee? Ka sinn. Probéiere mol einfach. Ah ja. Hey, Achbar! Hei. Ja, Hei Mann, war et. itzi spitzi. Oh, fuck. Ball op mech! Nee, du kleine Sack! Hä? Hä, en plus krut ech se an dat huet net funktionéiert. Krus du doch ouni? Ah, ich konnte bei der Ball! Du kannst nicht gefehlt. Ja, ich krut den! Ech och? Här Boys. Allez, da könnt ihr mir Zeit äh, mat de Kanapeen. Kanapee? Ja! Oh, vergiss. oh. Nee! Mois! Verpiss dech! Hey! Da wurd's Du roffällt. Sack. Du se Sack. Wenn du mich raufdreckst. Oh, oh. Oh, oh. Iwwer die rieseg Schrauwen. Oh ja, du kleine Sack. Oh, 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 oh. So Sack, das war gerade knapp. Ah! Explodéier! Hä, geht net, wieso explodéiert dat net? Ey, du Sacke! Du Sacke, Schinacke! Nee! Das war gerade abgefallen. War Muss ich zielen. Mat de Granaten. Wow, Da komm! Du der Sacke! Ich geb dir Headshot am Nacken. Haha! Du Sack. Oh fuck. Was geschieht? Ah, Ech hunn ech hunn en Nolode mat Fortnite vergi verwiesselt. Wéi sinn ech erofgefall? Oh fuck. Ja! Komm, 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 so Sake packen dat lo. Yeah, so Sake Karakel. Ey, Sack ist raufgefallen. Nee, du bass kee richtege so Sake. Dach. Sack. Ass grad net geschitt. Dach ass et. Bye. Hä? Hä, wo bass du dann? Ah, du bass ënnen. Da guck mal. Ich krut den Punkt. Hä? Wie krus du die, die scheiß Punkt? Oh, fuck it. Ja. Oh nee, da könnt ihr zum Schluss mal gleiten. Oh nee. Ja, mois. Oh. Wart op mech, du se, du se Sacker. Gesäis du bass kee richtege Sacker. E richtege Sacker géif op säin, géif op säi Sackerfrënd oppassen. Lo Ech waarden. waarde jo. Op den Hotdog. Du Sackerkaracke! Nee! Nee, hallo op, Mann, spill anstänneg. Hallo, spill anstänneg! Okay. Also Sackerkaracke! Oh fuck. Sacke Kanake! Au! Wéi ass dat grad geschitt? Keng Ahnung. Au! Hallo! Hal op! Ech hu gesinn, dass de och schéisse wollts, du huet mech geziilt. Aua. Ja, mee da fuer dach! Da komm ech sinn. Ah! Si Sack! Si Sack! Sack! Oh. Am Death! Ah, hallo! Du fuer! Du klenge Sacker! Wollts de gäre Sacke King hei hochnehmen? Lese gi Motor méi dommheet. Mei dofir. Muss iergendwéi stierwen. Du bist zu Fouss. Ja, ech muss bal. Ah, du musst irgendwie stierwen, du kannst ja hëllefen. Ah. Ja, du klenge Sack. Hallo. Da war wenigstens. Nee, mo ne. Wéi dann? Nee, ich versuch, den Sack warten beneen. Mee du bass kee richtege Sacker. Dach sinn ech. Hä, wieso lafen ech wéi seng, wéi seng Bitch? Well du bass eng Bitch, well du eng Bitch bass. Du bass eng Bitchka. Wa ech weess, dass Eine dass du sowieso net Bitchka. wäers kréien. Bleif stoen! Ech, ech wäert sowieso net First Try. An zu der First Try Paxel. I'm gay, I'm really gay, I'm super duper gay. Ah, komplett verschass. Du bass Geparkt. verschass. Geparkt. Ech sinn einfach gerutscht, gell? An ech sinn einfach geparkt. Hat du gepackt? Du hast Ech gepackt? si, ech si Du bass gepa gerutscht ech an du hu hast geparkt. geparkt. Ah. Ah! I'm absolutely motherfucking gay. Gay. Au. Au! Au! Aua! Ah, das Autsch. weh gedo. Hä? Rollo Mace hat dich platt gemacht. Du Wichser. Du hast mich umbruecht. Jo, jo, man ech, dat man ech gären. Was? Das ist der Rollo Mace hat dich platt gemacht. Und zu leider sogar ein Video. Ein Video. Ah, wéi knapp. Du Sack. Ech si genau na, äh, laanscht Du den Sack. Punkt gestuerwen. War Hues ich du net? schon probéiert? Nee, ich sinn net du komm. Ah! Oh, wëllt der mech verarschen oder sou? Ja. Bye, have a great time. Ah, Scheiß! Oh mein Gott, wie schlecht! Der Güll. Nee, nee. E Millimeter laanscht. Fail! Oh, Scheiße. Oh, Scheiße, ah. ich hab gesehen, ne? Autsch. Oh, du richtige Sacke. Oh, weg war ich. So, das machen wir mal einen kleinen Tricky. Ah! Da kommst du den Punkt. Nee, ist komplett am Arsch von der Welt gelandet. Bye, have a great time. Bist du du flitzen, ne? Wie normal. Dritte Punkt. Nee, Dach. nee. Hallo Respawn. Guck dir bei Punkt. Haha, ist gut, nachher. Ja, ja. Ich höre, ne? Ich guck, ich guck das. Du musst warten, ob das ist Sack, Kollege. Und so Sacke, du fliegst da ein bisschen komisch. Hä, hast du überlebt? Ja. Alle fuhr weiter. Fuhr einfach. Fuhr! Also das ist ein Einkelgleit. Oh Gott, das kann er lang, da hab ich doch kommen. Oh, zieh das komplett am Arsch. Was ist? Mhm. Ech fléie mol einfach bis ronderëm, ne? Probier auch mehr liicht auszudricksen. Wann, wieso dréint se dann? Ich kann das Autsch. probieren. Ja, gab's. Komm dran. Oh. Sportel. Ja. Wie dumm bist du eigentlich? Ich weiß. Ist schon gefallen. Du warst gefallen. Ja, sind nicht wirklich gerade. Auf das Socke. Weil. Why? Oh, gut. Ja! Ey, du Socke. Was du ne packst, dafür kann ich nicht. War das? Wann ich, wann, wann du ne packst, dafür kann ich nicht. Dach kannst du, weil ich meine hilfst. Was soll ich denn du helfen? Es ist so knapp Wie- laanscht Ziel. Du musst so wie ich gleiten kann. Es so, du musst ein bisschen noch han und dann musst du mal so ein bisschen drehen. Wéi dréinen? Mam Joystick so bëssen ganz liicht dréinen. What the fuck? Du Arschlach! Wien ech? Du hues mer grad mäi Pneu futti geschoss. Du bass e richtege Sack. Ah! What the fuck? Oh fuck it. Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it. Nice, war, wollte schon an landen, ne? Dann ist fertig. Ah! Mm. Aua. Autsch. Ah, das richtig weh. Durchgespammt. Ah! Hallo Ried, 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 einfach im Ried. Das ist eigentlich so einfach. Ruf, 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 bist du ruf, bist du ruf. Ja, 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 ja. Ziel, ich gesehen dach. Ist grad laanscht Ziel geflunn. Alter, ich wurde Punkt grad ball. Also einfach ein Schub. Scheiße. Oh mein Gott, Ziel ass einfach iwwer mir. Oh, sinn Mikromillimeter am laanscht geflunn. Steffi, ich nur auf den Punkt dafür und der Ziel fliehen. Nö. Schnell ab und 4. Ne, da kann ich nicht gut vorstellen, weil das unmöglich. Ah, es gibt wieder Papa. Der Guru, gu, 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 gu. Skia. Ba, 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 ba. Bum, bum. Ja, dann. Boom. Autsch. Hä? Es wird, es wird wie dummsinnig eigentlich. Logisch, de Meedchen ass domm bass. Hunn ech jo gesot. Oh oh, wann dat do lo näischt gëtt, dann dann ass fäerdeg. Ja! Oh mäi Gott! Méi, méi no geet et awer net, ne? Sou is a soccer. Hä? Nee, méi schlëmm ass e Sack gesi wéi dat heiten. Hä? Och Schurren. Dat ass dach net normal. Hä? Ech sinn onbesiegbar. Hä? Hä? Ech kann mech iwwer hir Granate killen. Jong. Hä? Jo, jo. Ne, wierklech. Hä? Ah, lo geet et. Ah, wann ech um Motor sëtze geet et net. Ah sou. Hä, ich bin unbesiegbar. Okay, okay. Genau ans Ziel, genau ans Ziel. Ech sinn erëm genau laanscht d'Zil geflunn. Ja! Nee! Moin. Oh Mois. Mois. Dritte Punkt. Nee. Dach. Nee. Elo riicht an d'Zil. Ech, ech, ech si grad beim Punkt, du Opfer. Mee ech sinn awer och beim Punkt, ech hieren der. Ech hunn den Ziel schon! Ja, elo, elo grad bass du schon dra, gell? Ja. Nee, ech si grad dra komm. Do steet Jan Chaos 99 ist erster Platz. Do steet mol net ist erster Platz, mee egal. Hat das hat das Rennen als erster beendet, gesäis de? Mm. Becher. Becher. Ech gi mer elo einfach Fliger Fliger sichen. Nee, gi keng Fligeren. Dach. Dach, dach. Oh Maru. 200 GK. De Becher! Oh, da, da kann eppes ginn, da gëtt eppes, da gëtt eppes. Never! So Leute, wann et iwwer 25 Minuten geht, dann muss ich mal leider ophalen. Wie lange geht es schon? 20, bald 21. Hä, wo gesäis du dat? Hey, Zeit steht jo. Wer mengt? Zeit für GTA. Ah, dach, Rennen. drinnen. Komm, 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 ech féier grad genau dran. Never. Nö, ech spill ni méi. Ech spillen ni méi. Dat war esou drop, dat doten. Komm, ech spill erëm Fortnite. Nee. Wir machen, ech, ech brauch haut nach e Video. Ech soll da Video, Video man. Jep, so ziemlech. Lift? Jep, so ziemlech. Ech hätt misse zwou Sekonne méi spéit erofzéien, ech wär dra gewiescht. Die unbesiegbare Tür oder wat? Ich Was nenne du mein da? Video die unbesiegbare Tür. Wieso? Hä? Ech hunn Granat geschoss, d'Tür iwwerlieft einfach. Moin. Moin. Die unbesiegbare Tür. Nice. Mhm. Oh. Ass dat legitim wat ech hei maachen? Legitim? Was soll legitim heeschen? Keng Ahnung. Hunn ech grad erfonnt. Nee, legitim, dat Wuert gëtt et scho, mee ech weess net wat et heescht. Ja, Ass ech weess. erëmgepackt. Komm, mir hunn nach zwou Minutten Zäit. Ah, hab ich direkt verschass. Oh. Oh mein Gott, besten Try, bis besten Try. Besten Try. Dran. Boom. Boom, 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 boom. Ja. Sou Leit, dat war's vun dësem Video. Ech hoffen et huet iech gefall. Bis dann an ciao. Ciao.